সেন্ট্রাল পার্টিরে আপনারা বদনাম করতেছেন। সেন্ট্রাল পার্টিরে আপনারা বদনাম করতেছেন। এই ধরনের মিথ্যা অভিযোগ দিয়ে with proof, with proof শুনে ইলেকশন ইয়েতে জানা। না, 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 প্রুফ না। আপনি যদি কোন ক্যামেরা থাকে, on the proof, একটা সেন্ট্রাল পার্টি এইভাবে আপনারা ইয়ে করতে পারেন না। আপনারা খুব জেন্টল ভাবে কথা। একদম না। আমি সত্য আপনার ভিতরে রানিং করবো। না, না, আমি জানি না। আপনাদের ডিউটি, আমাদের ডিউটি এখানে। না, না, কইছে আজ আমিও আসলাম। হ্যাঁ, আমি নাই এখানে। আমার Mano jaga tamo mani gotona. Actually, ang personally kaisa election agent. So, o 17 ward ni election agent ta. So, mayok phijak kana chini polling agent hinwi mai distribute khai tongma ta. Within the 17 ward. So, o jaga phaidro bono ano totra romwi tiklai rohoka. Sabo? Sabo saimya but kaisa borok. Bo vote rina naitokha. Ano tiklai rohorwi chini polling agent no totra romkha. Polling agent sabo tong? Isaac Debbarma. Bo mothani bo? Bo party ni? Tipra Mothani. Hwnkhe tamo kha, tamo lai kha? Tiklai rok hwnkhe police bo kun khaiya. Police to tongo aphuru? Police tongo, phataro police naharwi tongo. Officer bo tongo. Officer no samani kun khaiya. Mungsa khaiya, omo haikhe bahai khe cholina ba. Chini o administration failure ta. Je bunai borok bo khe ki oro voter da nai khe bo bo polling agent tongo? Bo kun polling agent phatarni atkasa phairio suddenly. Suddenly. Bo party ni side man. Chwng abo notice khaiya, but bo kisa gundagiri khaikha. Mane o borok bo oro vote rina bagwi de phaimani? Bo jotono dagari vote rikha. Ang bai Isaac no. Nini uansukmung tamo bo khe o jagani voter na voter ya? Nini uansukmung tamo bo je oro phaimani bini voter o jaga da rithai klai na rithai klai ya? Ani uansukma khe bini voter oro ya. Nini mung khai? Ani mung Aichuk Debbarma.